Houbung secretary pa, tukum Christmas hi iti kiman lem ti a, ale iti na kigot nam? Kipah e, nen doh chu kan donbut nom in. Christmas hi i neo lai in Christmas hong na kinga lel jing jin. Tulang hin ven a Christmas hong hi mi tampin agel dau tan. Kei ga gel in vang, ningkum in jong phaten mang thei tapouvin i gal jeh un. Kei gel in vang, hing jing Pathen i tahsan pauvin. So, i tahsan Pathen song utin, thanom tah in mang ute ti hi kei kigot ahi, thanom tah mang ding ka kigot ahi. Kipa me. Henga Them, nang iti na kigot nam? Kei vang hi ka tha se thim a chu. Iti dan kigot jong ka he na hi. Kei jong ka tha se. Thaset lou ding ahi, boi teni. Ajeh chu ipi ham tile, eihon Pathen i son lou jeh uva i thao se. Pathen henga i taonau geldoh tin, thanom tah a naosen leng Jesu Christa pen hi i welcome ding tin ka tem lhon e, thaset lhon e. Ajeh chu mi hinkho sei thei poi. Itia thi diu, itia hinkho, itong ei pha diu kisei thei pon, mi tamtah in le lou dalha tan. Kei gel in vang, Kuki Inpi hin lhang haosa ho ahin, nam lamkai hon hin gel them un tin Christmas ho vang, te tah in, loupi tah in, choh the thu tah in, Pathen kivahchoina kimang le ti hi, kei kigotna vang chu pen e. Na sei jong chu dih e. Kipa um e. Thu khat hi. Ahin vang, kei gel in vang. Kum dang a chun tu phat na pat le, nunao chapang alen aneo, Christmas a dingin hoitah in kigotna inei uvin. Ningkum a pat in vang, mi jouse thasetna in uvin. Ajeh chu, mi tamtah tu chung i gal uva hin. Aji acha toh kikhen, anu apa toh kikhen, a in alou dalha, sopi mi tamtah um tan. Ningkum a jong Christmas ho i mang tapouvin, tukum jong i ga ngaito le. Mihem lunggel a chu tukum beh hi i man thei diu ham ti chu ana hi ahin. Ahin tulang hi i vetna le, gal jong athip deh pon, online a gal kap ho jong atang deh pon, athi amang jong i tang deh pouvin. Ken langa nomtah a Pakai ka vahchoi a. Mun chom a ka nam mi ahilou le ka sopi ka u nauvin mitlhi long chut chut na Christmas ho agal dot ding khu ka gel le ka pona in kipah tah in vang ka kigo thei ding ahi tukum jong hi kei vang. Na sei chu sopi nu dih a chu. Hina chu mi langa genthei tah a, lingvai tah in kuma gal mun a um ana, um nai e. Hijongle, eiho hin langa i mat uva, Pathen a henga i tao le. Hichu ken ka dei ahi. Hichu langa pan jong i pan hu thei pouvin, eihon hilanga Pakai vahchoi Pathen chu ahung lunglhai teng le, gal mun a um hon gal jong anei ding ahi. Ti ken ka gel. Ahivang lamkai tamtah, haosa upa tamtah in, houin jong kai lou ding ahi, choh the thu lou ding ahi tiuvin. Ahivang Pathen in eipanpi un tin i song kit, tao kit thou na. Ti nang ken gel am? Kong. Ti chu ka gel chu i mu thei, i mu thei lou kei lou ya na. Pathen lungsetna i mu a le kong ka tha hung nom doh e. Nom tah i man diu chu. Nom tah i man diu e na. Ajeh chu. Kai diu na. Ningkum a houin kai khom na be bol tin nom tah in. Houin sung vahchoi la sao tin na. Pathen a tao leu hen. Pathen lunglhai tin chu le. David jeng jong Pathen lunglhai phen a Philistine mi hatpa jong na. Ama khun a pi chu la. Tuna Pathen thu hi. Eiho i kha cheh cheh dan vang. Tai Christmas man di thanop lheh vang a chu. Nangni sei bang a chu. Hui nun dan hi vet le Christmas jong hi kin mang thei lou ding khop in aum kit tan, chi phamo lheh jeng hijongle Pathen eipui in tin na. Nom tah man ding, Jesu pen jong sap phong ding, gal mun a um teng gal mun a um ding, taona i kop diu chu eiho kin dam ti kei kigotna ve. Covid-19 in sei un na. Covid-19 ho in kha kit ta na. Houbung tam te. Kei jong ka pona he u thim. Ajeh chu Pathen i hou uva, i tahsan pau chu. I thipi diu chu la. Covid in houin chun thi jongle thi pon chu la. Houin kai lou diu ta. Na, kiti chu. Pathen lunglhai louna khat in jong ka gel. Jong choi se mi ngol, mi ngol ei ti nai ma. Kei na tahsan nan chu. I thipi ngap cha ti. Na bol non thipi kham se ni Jesu Christa ti chu na. Boipi kham he ti chu. Tuna boi jong kiboipi talou. Houin kai lou de, chuti kati, Pathen thu houin na, khung vo ging lou ti ho ta, he um pet in, Pathen hisah lou, Pathen ga kisah lou chu. Lung Pathen na dinga vang chu. Lunglhai na vang chu um lou de ti ka gel. Ajeh chu Pathen hi tahsa teng ho damna na. Ne damna. Lhagao vang damna hi jeh a chu. Tu chunga Christmas a jong ka lunggel um kei keng na hung thase hi. Thase. Ha pan a i pan diu. Ha pan a i pan diu. Ajeh chu taona a jong ha pan a i pan diu. Lhagao lampi thudol a ha la i hal diu. Ajeh chu ipi ham tile Christmas hi ei sempau pen nikho hi ana. Ha pan a i pan e. Tua houbung secretary pa sei banga chu. I thasetna a kona jong i thanop diu. Mi chu chong le, kei beh ta, kei ka chuti thei a ahile, taona in hapan nang ta, taona a hapan a. La sa ta ko ma. Mitlhi lhong puma Pakai vahchoi te hi jeng e na. Nati lou ham kei? Ka nom e, kei vang nangni sei chu. Ajeh chu ipi ham tile, tuchung gal a hi, athi ho lah a hin, Pathen lungset in ka cha jong ajao pon, ka ji jong ajao pon, ka sopi jong ajao pon. Ahivangin, nam khat hina chu sopi khat, thisan khat hi ve. Tua nangni sei jong chu adih nai, ahivangin, houin kai a, mitlhi lhong chu chuna Pathen henga tao di chu ahi na. Kum dang banga, o chu jeju a kipah ta Pakai Jesu Christa pen ho sap khom a, khovel a, chu jeju a kimanchah chu ka dei lou hin kin. Ajeh chu ipi ham tile, mun chom a khu, tuchung i nam boina uva hi, nam ngailutna jal a thi sopi mi tamtah jong um in. Anu apa te khun ipi agel da ham, ahile, ahilou le, a in a lou kihal ho, sopi ho khun ipi agel da ham. Kei ka chan dinga ka kigel jong le, kei genthei tah a mitlhi lhong chu chuna ka um a. Ka jat ka nam mi, ka sopi, ka u ka nao, mun tin, mun chom a um hon. Chu jeju a kipah ta Pakai vahchoina la asah diu chu ka gel a le kei jong na ka sa in. Thil kiti hi, mi chunga hi gel a le, abai abai hin. Ei chunga dinga i kigel a le, anat na hi in. Pathen hou chu tang po te tin a chu ka sei hi pon. Pathen chu hou de hi. Na sei chu ka hethem hon chu keini jong. Kei ngi sopi sanggam mitlhi lhong a ama, acha thi a, ji thi a na. Puldona chu. Ahivang keini ga gel pa chu ahile. Hi ngi amaho chu puldona ve. Jong le. Amun achang i vet na le, eiho langa ding hin. Hitia chu, chu the thu chu mang te kiti lou. Houin jong khoten kaikhom program sem u tin na. Atao thei tao tin Pakai vahchoi le. Pathen chu lunglhai chu dan. Pathen thu i sumit jeng diu chu Pathen lunglhai lou na dan ti jo keini gel hin. Sopinu nang siang ka nel lhon poi je. Jong le phat tu in. Pui num dan chan tin Pathen jong in pui in tin na. Christmas jong lha khat ni bou a tan. Christmas vang dama i nu uva, mikhol phat ho ma. Ahile Pathen in jong eipeh uva, i dam le. I umna mun cheh uva, nomtah man ding uva, kigot nau hinte, kei dei uva chu na. Kipa me, nangni sei jong chu adih e. Henge, ti chu apha e. I umna mun cheh a, nam lamkai te a dingin jong Pathen henga mitlhi lhong chu chuna taona nei u tin. Nam gollhang ho, frontline a um ho a dingin jong phatseh in taona kom u tin. Tuchung gal a, nam ngailutna jal a, ana molem sa ho, insung mi adalhah ho a dingin jong. Amaho jong hitabang thil ho hi. Pathen thu a, lhagao thu a, lhahdahna nei lou a. Pathen thu a kitilkhouna nei joh na diuvin. Phatseh in amaho dingin taona mang u te ti hi, nam mite ho henga. Ka tem nomna pen tah le, ka hung tao nomna pen tah chu ahi e. Kipa me, kipa me. Kipa me, Pathen in phatthei boh tau hen. Pathen phatthei boh. Pathen.